Този поздрав ще звучи за Радојчо и неговите деца, за Радој и Венелин од град Луковит. За двамата лъвове, вали, гърми на Радој и Венелин, а на баща им Радој много му върви. И поздрава продължава за човека Лан Милион, за дядо Радој и за най-мощните братя, за Радој и Венелин. Радој и Венелин од Луковит па Вардено, Българија. Јаша Проладен, Јаша Венелин, Јаша Радој, дуј лавовија. Права Радој, а ке те дуј баре, тари как ја те дуј силна мруша, сио лъвове на Луковит. Сяка мајка Радој, Венелин не ражда, ола сио бик, босовија на Луковит. Ја леле, и си мен бут мощно дад, о Радојчо ромален, вали гърли на Венелин и Радој пак им върви. и като казва Радој, моите деца са моята опора. И най-вече песента продължава за дядо Радој, човека Лан Милион. Дядо Радој, Най-мощният човек